Lagi apa, Mas? Lagi betulin pancing. Cara masang kail pancing. Dapat berapa dah, Mas? Dapat 3, Mas. Alhamdulillah. Mantap. Siap mancing di Blitok. Masih lagi nunggu air. Lagi nunggu apa, Mas? Menyanda nyasar. Lagi nunggu apa, Mas? Oh, nemu boy. Nunggu janda nyasar, Mas. Tanda nyasar. Mantap. Blitok berada, Blitok.